Kenya tole nande twarore ayuna renga system ya magazeti asiri tukure bona ndigatura chaka sense meli chiko ntorojene chiu cha smata kome machiko naro abekire nere ara agotura abunensi ya Kenya bune nuguru asiki mbegi judiciary kyani mono mugo toigora kabisa mwatu mandura to maena machiko gi anyarega kubeka njaguru ase wakiria maigo ja seirali mama chigonare koma abekire kyano na sense me magazeti kuri tukure ya muisonde naroro toroja kanya gukwanwa wakiri Brighton, no mwanchu morigere no motegere. Martha Koome ne Chief Justice ya Kenya. A President ya Supreme Court. Nande omonya kirogo we kiombege koro kwa ose commission ekoro ku National Council for Administrative Justice. A council ya Administrative Justice eye koma ikaransete nero ya rule chi recommendation chama chikogete gokorerwa ubonchoreria bwambatane ne katibe yeto ya mwaka 2010 Justice Martha Koome the Chief Justice of Kenya taliere otaita machika chenchu ndiri yaro munyakerogo wa National Council for Administrative Justice omwanchu mulige no motegereri bona wekero muntu ga kira sekero montagota ayuande omo wakini konya kwanare kiro montagota na omo Chief Justice nero tata onchora machiko o Chief Justice tabua atiba gari inde lyonsi aseri chiko kokore bintu gete na abwateri bagari okora ebintu gete ase yabono tari Koome otagete o change amachiko usorure recommendation usotumire chibill gete echo mo wakiri ara agochiko kwanera gochia se parliament chirigereriwe ne a committee ku National Council for Administrative Justice etaete kurigeriria eringori amachiko gete ambatanene katibeye arusi kwa machika ya anda mange igara machiko arenga ayege colony kurwa machika ali ayo mo colony atanya kuchenjwa mpaka bo Biasana wakiri mbuya mono tigatakire achenjigwe nande araria ya Martha Koome bono korengana ne kamati yo kiara bono totena tari yaribye komonyene na bwate ekamati abo nere ibantu kwana mbuya mono mura Brighton ya seli boliryo na ende mbuya somo wakili George Marara kobeka boronge nga Chief Justice Koome taracha kagonjoriri chiko lityonsi na ende mbuya akaro koligiriri chiko mbuya kwali the history yeli chiko elinde kwa manyanga nkigeko gara tuikira stokorete tuikire toigaiga ama chiko na arabere ayu abere proposed ko ba amended ntobwate the penal code cap 63 laws of Kenya ntobwate the criminal procedure code cap 75 laws of Kenya aina arama chika bera manene e committee yega ya National Council on Administration of Justice ya propose riko koraki gokorera maonjoreri ekero korigereria penal code ne criminal procedure code historically ya chagete gasi asense ya Kenya the 1st of August 1930 machika yu abera chagete 1st of August 1930 na enderi chikoma eteri konya gonchorera korengana buna abantu bakoraki bakonya buna obomenyo bwita asense lichike konya gonchorera 1930 kanyentora nyoro no bosibori amachika yu gocha amachika ya bere na araba iraroro akoreirwa maonchoreri ao paka yikere buna tole gaboni in conjunction negende ketwaro National Council of Administration of Justice ntobwate ngento gekoroka National Commission on Criminal Justice Reforms iyare kobwatira ne National Council of Administration of Justice go propose ya machika ya igo bonjiriria sama chika ya bere na ande exercise kiagenderera se myaka 3 ya yetire paka baikire bona batabire ngaki mbinto kiebiri toranyare ko togo change buna bono gonchiriria komo okupo go propose kwa se chibill ye chigo igo bona machiko bono tobwata chibill ye chabeta forwarded to parliament through the chair Oyuole Koome of National Council of Administration of Justice ntobwate the criminal procedure amendment 2023 ntobwate the penal code amendment 2023 EU ego suggest ya machiko wonjori buna bone gente getanga ni kingweta abantu abange bagukwana na no muligeri tonkorengyo manyirenga ba proposing a death sentence erusi gwaroro erusi gwaroro wakindo jina waderingana na waderingana ene kama byaba ba proposing kerusi gwaroro wakiri kerode de komenta machika ya agocha bon igare faida ujasomo Kenya bwenzi gose na kinero korotota se wakili irari akwanire
amachikaya bunagotebia the date of asset na effect akala tegeti ribaga sense yetu yani mwaka 30 mwaka 30 ne miaka irenga kurwerio mpaka bona menga sana ne miaka 90 na gweta miaka yonsi obo mabadiliko abeire ase setup yetu ase democracy yetu ase nchira tomenya ase siasa yetu ne katiba ya chirenya ya mwaka 2010 obo koleri obwomo wakili akwanire bwa machika yata etego chenjigwa ama chika etego chenjigwa mono nayo obo kurumi mate penal code na criminal ebine bintu bigo deal na obo kurumi nari amabe agokorerwa society gose abantu nense yonsi so ogo chencho kukwabeire myakeye kwabeire kuwo chenchi amachiko gete nara chenchiwe abekiru boronge lakini ayabona atetuko rigererigwa nara amachika yani amachika atetuko chenchiwa arorekanira sobo kurumi gose as a criminal justice system akare koreta igiyate kekenene kie amagoso amanga yaire tabantu chichera Gubona bokoreri bogochiko bobuya gona tena bokorera bokoreri ngo chibarko bobuya na ende ngo chitole bono koranga machika ya igaro siri umete Brighton nte tokora ligeli na twate yo muri Ndizi TV ngaki lichiko linene kabisa ne katiba amachika nda akubwati ichiko linde lyonsi lire inseye katiba litali kubwati katiba ndikani likore lyonchorerwe buna bono article 26 ye katiba ya Kenya ego provide the right to life onde tayo takire ko urubo gimabwaje anye ichiko ndikari ndibwati igo right to life ne protected ya katiba lakini bona ka roko ya se penal code go provide ngaki a death sentence na korete neraro bona go ikorigererie katiba ne rekerore bona ka roko rigererie se kerore mboro korore ke mo asikiri wa kerusi bona ige ke mo angere se penal code ke mo ekine death sentence na kibono this proposal ye bile ka ngaki this death sentence tigerusi waroro elinde chigeriri ko roko penal code lichikoba boronge ne katiba Ibono onyetumire agonyetumo jase bunge ikurigirirwa nkiya mabunge bajoga nsemo ya bunge nereriye asensemeye kanandi wakira chikwirana audebina nkakibone procedure yere eyoko change amachika ayu abwadana ne katibe ya 2010 na madheru wake omate amachika yense igare ago abwatobokoreria na kubadilisha lichiko liyense katibeye igera sichinchera ibere ere nchira yemo ya katiba yanyene yo gukora referendum United a change ekikeri kirema go change amachika yande abege tugosarose tu ne parliament ogo change ukwawo nande nabo korwa se parliament lichiko ose katiba ne ruwete libagejo so ekero ekepengele gete tugo change ukeri chiko ekero forward which as a parliament parliament ke ko ile responsibility area erora se katiba mna amachiko ande ayobo kolerwe katibe gara rosi gune parliament so a parliament ko yairwe bill a bill ke ko go through chi process chirichokoro sirichiko entanga neneye neria public participation o komenta usokorusia asekeria kiarurwe kuru as a National Council for Administrative Justice kerkiari kiru inyora iga Brighton oso mwancho murigereria no mutegereria no ena yabona to Cranston tuga batatu na botokorosie proposal geteri chiko totatiri change ekikenideti no korika tokore toire parliament amachika yande ko igora amachiko getaro siri kore parliament ko bona lichikerie lirikire na nyagetori retete omo jumbe oli responsible yabe kuna ne lichiko lya nyagete lichiko lyo kubeka chi seat belt asigari na kyoko uri koro michuki ri koro elia maruri aruku mututo na senge chaba babere barenge na uba initiated na ubarenge abanzilishi na ubarenge kegingi gyo chakyo ubuchenchi bweri chikeri lyaretete amabadiliko gete arenga yobokoreri obuya bwe katiba ne lichiko lyanse ya Kenya. Biya sana manjumo leo Ndizi bakaro na wakiri na wakiri Jaji Mkuu asimambia bona Hilary ongori Tom asimambia bona bako toerera tuamanya kabisa ekaro ngwira nase Hilary ekaro gora gatoriga sensa engaseti yamanya tukoliga bona bona bali bahakora mangana criminal kere bindi gichu machika gichu ojenju niko baraji ko tuare ke suro kere emonto bani to kere nego kere kebusu
kubwarire debt bona bakamajwe na ekibona bacho konyoreke egesibeke gusu antu makuri ne mangana corruption naroro kwanya bakanya badana mundu zo kuruma wakire ediga ngentu natura ngakibona ngakende gyo chikia nembe yamana so kuboli gore mangana yebisusuro in Africa chi country chiroro chitara abolish ose chitara rusie egento togoro ke death sentence ase chipino code jabe chire country 22 abantu abayiga bakurukunga the international community intubuna abantu buna tokonya ko progress as a globe nkonya go onjolo litolo tokoranga ki amagoso na aroro agenda yege susuro neriri litangani agenda ntangani no kogera umuntu uri akoreki aonjore na ende ntubwate right yobo mabuna twatebire iko bone ge susureke igana tokote buna bono proposal yako tebanga ki ebe bono nge myaka umuntu yarasi une myaka 30 emyaka 30 ye ga bago propose teli myaka mek igo agenda yege susuro te chikobanga no gokoraki no kurushige siomba ebenga no gotaka gonjoreriomo omonto ri okorire rigoso nga igo ntote ebanga bone tutaite gutigana na erbu na bono gwate biringa ngatigo omonto yangentu ntotage to reform mo omonto yege na ende binto binde bono trade for example go propose na bono twatebire chi village twatebire chitaite kwa line ne constitution echitaite kwa line petty offenses kwarari richi kolinde litaite ko propose ndinga ki yo offense na kurukunga bigamy ekero nyuomete tinda ke irigo so ande into a marital engagement ekiara ninkorete nimbugate ninyuomete lakini tojikoliririe in the society asitore boniga erora kana ngaki rimojeriga karuriga ndata kobera se pino code ni golite liko genda boronge none society bune korete egenda tekiagara abantu abange eyuere bona ende abantu no na moriri to on Ndizi TV abusore na boroje ng'abantu mbara balese marital relationship na ande bakwengage nada marital relationship so that nto chaka kurigiriri mono ko regulate umuntu ngakyao correct akomenya egento kende ego propose na ende these two bills you propose no ku eliminate the offense nga abantu mbara bona buna prostitution bono ngo jire is one of the proposals we also ngo ragara toro mo rigiriri ito ngabinto kibiri correct prostitution bono teliko chikobana offense teliko chikobana offense igwa maunjuri na korete na araro rakorete agenda te kotebwa aroro atakeire gokoreka Wesana wakire kero komenta pon nande ningende nende sekigambiro nande ngamereri proposals zikibono cyabegiro bidi ngenda sekigambiro ngamereri nanje doje naba ndogeyo ke abuna nje bintu mbire bichuko Brighton inyoraiga ekero proposals zikiru ase parliament ntubwate etiriserie goire yege tugekuru ku public participation public participation no ga bono batebire na death sentence ya rusi wo life sentence guchire na roko bachuasi nene abantu yo itete abe ku myaka 30 eyebono ne proposal koruase criminal justice committee aye na inche ntubwateri bariyo kwenda kurerera garia na kuira maoni yaitu na gotana yaya myaka 30 yabeme emekake asete iyo yasiekiru buna ne myaka 30 yabekiru no muntu itete gaucho sibwe myaka 30 yoka ni ntutocha kuira amaoni aito atumeke asokoro sirichikeri kwa bodi riri swali rigia na amachikaya ekera abekirwe no minyoke nande koti ko chikonya pinga richiko lya prostitution obote ediria slang yake uzi ote to kolitumia na obokembi na slang yake uzi obokembi inki kiagerire richike ritatiri chenchiko nekemo ekatiba yagotena kirumwa na inchi bwense ya Kenya igabwate obosibori bwaye nafsi yaye omuberoye nobokoreri bwakende gyose kanete na muberoye kwarigereire kwarukire omwana omunyaruka osomo subati koba likembi oyo ero musacha okogenda nerororo ndiyete kikwamoye rigererigawo okobachana nkorora sinini wogo chonchora tarike usitote wogo chonchora discrimination nero amachika yabone ria prostitution igorita ete koba aligned dibwatane ne katiba egento gyakabere lyatumekire ase okogandamisa okogania no gokora kwa abantu gete use abantu gete ase society tumonto debena eji proposals jibire joto muna echitagete kiro monto posibone bwae kolingana nerichiko muna borure ase chinse chinde
nande boete chi ribaga na bono inyoraiga na ekere richiko riana chire ria richiko rikona cha kabere moiga motu na maiga ekero gwanchere prostitution ye asense ya Kenya usugwanchere obokembi obo wancheire nande serikali etware ne ribaga ryo gusangereria ebango kuburwase eye ne biasara byegoirwa because bona iga inyoraiga obokembio gose prostitution eye negendete kuna wiria se ense yeito nande abantu bali bagento korosia besa nande bali bagento gukora obusario bube mono asenge churi chikorita iyo diko control na go check wakire kana to komento jugo kora kurwa singane iyo tiganda rona nara kuruna chofre mukaya tano wali me yumoroberio mbuya mona asaba wakiri wikase studio erinde goto enlighten na kumanya aliagendete ase ensi ya Kenya kiagera intunto kunyamanya bawakiri kiana bao tuwakilisha kunyamanya mbia mono Thomas Mukaya nirathana niko ndani nimefurahia sana asimambia boniga asesemo yeri jiko sana nyora nirathana akona sisi ridi nyaboke athana salimia wakiri mbia mono ase amangana ayo bago toerera inki tutatwarira gosigisibegingi getatigarira nonye nabainkia maru bangentwe ikiagera nigo bago salia bana bono wakiringo tore ni bari ngokora ni bari lidi ayo iganira dana ikesibege kia mangana yoko ngento muntu ngobo ikira bantu na yanje kingo na ngo ngento ngo jina kibara amine dani le bosire ereno alime iyomurubiri charedi korukemera na yana sema ya kwamba kuna sisi asimambi ya bandodcast nyajuaya na dana bwakire bya TV bya mono asaba wakiri ase studio na rawadana Andrew Matunda kurwa ali asema ya top 6 Salam Club anasema ya kwamba kuna sisi Okindismas Nomo Samaro Presence from Kerenyo Sub County Store iginaitamba wadeva anatufuata kabisa asimambi ya boniga ntagete oira nilio abantu bari go chigoba abana bana miaka 3 wadana yimna bekoera egegyo makweli egena ngosibole maisha abantu bari kora obwake wakiri kwanye Brighton no mwanchomo boria mwanchomo ligereria nande kwaborire swali ligiya eri na anticipated na nindi bori bugingo chaga inyora iga Brighton na oboba mboro wegesibo osege susuro ekikerie asirichiko but bono tigankoira ni maega ama propose yo mugambya gosomera yamachikaria ateta onchorerigwe lichiko ndira kwanaga uri kuna pigami no kosoa obwamate usobo sani na ande kore nywa moime Brighton asebina buno mu advocate omukolere bwebina bya obukurumi na criminal justice system asense ya Kenya ebina binde biroro bono iga ebinge bibegeta abantu chereri ngumbu usichera kodiaga committee shimulate wa chinyinge ne bibya amachiko aito asinini ateanete atabwatane ne katiba igaro siguna binde bigo banyeka tiankoire sabari enkeiga kombatana ne katiba ya 2010 2014 tuarete tegento kuna marriage act ekabe kali chiko ligotena oyo kuru komorugio no yo mokorete okubwatanibwa na gotware gento kwa a marriage certificate amen a marriage certificate na no yo mobwe korae na bora aba kungu na bao na baba batano chimare certificate ko bate abuna barugi bao ne katiba tabeta bono ligere mo ina piga mia yatete korusigo asebine bitobwata bono gabya na asirire emebero nero angebere gaga yabeire mocheri yo mwako yo mona gweta inki ekine kire kotini abantu bakurwanira na anje ntuna abana baye nje no murugi yoye okongusana no koiga ekero richikeriria pigami ria onchoiru encherarire craft nandirira se penal code ndikeye ndibutore chinguru chebina usobo obo kora okubona richiko sababu eyo kwa borire very clear nekero monta okumiwe ekero monta mate na gagoita gukumiware maisha osekifo nguchera kwa monto okora ligoso osebibe tari etobwente ko morengereria isiko ye katiba
no ari inse katiba no anse katiba kirege nto togokora ekere nse yeri chiko tiga ntorigere umwanjo murigereri ntorigere kendi gyonsi gochimotwe isiko ye katiba. Biya sana wakiri ase mambi yabone wenda toto erregoro yamangana yeri chiko ase mambi yabone wanda de ngirana asirari iranaye otogenderi asije kato jokora kurwa se kengese kituma juso asayande ekerona bodi gomete wana abanta bakorre to mwana pepisa ngobe ahanto to atete sikana tamata utia wasu maisha ngana barwe bange nduko sebarusi wa maiso lakini okana bona lenda machika yao jagoja na utia baga ambi kole ngana ne katiba tumente rabu ase karoto ko somali chiko totokoro kanga jurisprudence ntonkera totebanga an eye for an eye and the society will go blind ebengo kero monta arusi onde liso na ere tokumurusia maiso ama mojo na mangale enseye iga aragero mweri oya tokore kero monta arusi kwa maiso to bento bwatima maiso eyuere buya ko sera abebo ere bobe so objectives chokorwege susuro agenda yokorwege susuro teriemo teri punishment yok nero gonchorerie ogonjererio muntu yo kokora magoso nero kogera umuntu uri okorera turi goso aigunga kiyaya ino na akorera turi goso egente kenki aba punished igona asama ngane gesuro na manda ikirega na ndi kwabo nyanga ki ama onjereria ya iga ni gare se faida yo mwana inchi gosinga kyali kuna bone gentongera bago propose petty offenses because ebike kuna bone ri goso ndiro likuru kunga nuisance trade nuisance trade nekero umuntu agotebanga riribone se chiro kogenda kwa umuntu otenga nsongerere ngore bintu gete umaite it is an offense a nuisance trade but bono ngakiora punish umuntu okokore biasa bona bintu bune binapitagete kurusi warore ekaro chinga kiji chinkoro 1930s abasongo bone bare koranga ki umuntu ogocha kunya kuoge chiro ngansongerere is an offense which is not the case boni kuna boni gaturuga to so kadaraja na botoko nyora abantu bakora iyo ere rigo sase rijiko nkituragere rigendere kobera aroro onye ndirikobwa ambatana nekatiba igamba onjereria ya iga narororo ago support omwana inchi are for the benefit omwana inchi wakiri to tokoreringa ne tumakwenda se abanta imposters uzo kwak wakiri bago sumbo ekyombe ebono anga kimo omwana inchi ngera tarakie amangana e bidi horongireire ase parliament na ndi nakitoranya tarakie mbwango kyobo ose bad akere bile kiwe parliament inkwandere chi stage shiria first reading, second reading and third reading echubono ne chia standing orders chia parliament lakini egente getangani inkerina ekero amatangasa ochakobekwa ayokurwa amaoni iguru ye bilie usichi bilie usama badlika agongo kurera minto mwanya getinge enyomba yeito kyare keneke usingo kwana tinda kwana munuonde kenyamorero Kiswahili turigiri bagari ase turoche natego chikoba obo ori chikurira rosi kuri bobo korerio buya togenda turwa maoni yaito ichikeri ndiko irageka ase ogocha ko bekwa lichaka bokoreri bwaya ase ngejuri yarure ase stage area yogo sibigwa yani okobari find wakwe etuba eranda dia boneri ko anda gochimotwe ne nokonya comment gwakwa chi sandpaper libe lironge eye bono gere stage editokoro kase lichiko yogo chuko actualize yani kolibeka libe ne libono gano etageta aye Brighton bunaye fourth estate no mwanto bwe media nchebu no mwakili turigere nanga yego chikotokon inyora da Brighton amachika chenchigwe wono tubata machika ya cyber crimes 1913 to abate cyber 1913 to abate mobile phone 1930 kero modna abate laptop na so nyomba gete yo yendu yane nkanyora kurugesieri asina aso egendo yo kananyo tegetabwatie esime koboko ze laptop neke moni kyarenge nyomba eke moni gyoka gobeke buya omusubati okore orio moskali geita ne esimi abwate oyoko okoburugera mauga esimi abwate kunya kubatare omoise ko yole chikoni esimi akobata abana no gongwani bakobetere kuna kwani anko soyi bari nacha TV go yogete
umwana atene genda retera anko amache amuliro boy na igure akorora akagenda yoka akabataiga nada akaira ekero ngina kumubona na kigwa amache ngwareta amanda mami wote amache na okiri garia tabi anko aenda bekege ko dynamism osama badiliko abeire bone tubwente kubeka machiko na abana bone bari holiday ya yemetinye na komenta lichiko tubwente kuri gibono neri na kitoko babeka mbebe metinye yebera abana bacho kwebeka ndi kyonse bagoso na man ande bana twaswera mangana ge digital yes so goika toros nande emikakati yokora na kitoko contain explosion ya abana gosentu abanyane komenya so mutandao besana kanza tukorabo nara ukora Edwin Mukaya abodi gena parliament ni ukorana ababunge barororo mpamaite lichiko abana bagwaki inki batari gukonyera ensi ya Kenya kubeka machiko aramaronge elinde tosikyo chibosera bana karabona karabu maje abantu nabo kubula obochumba wendali nanno igobor bad no moroyore oseno muwakiriyo kibatari kubeka machiko buna yabwenere asinzido tujakirira tumagoja tukoda parliament nandi buna tokora te botambe twakwanne ngane botambe ekero toko chora bara ibaitu toko batuma gali ebakogenda roro kochiko represent our interest parliament is a convergence of interests chikoru chinse mo ao na abantu abararo batakere kubulira ki abantu balingo chiko represent gali nki patagete nki kera abagwenere batinkonya tolingo mochando ngo choroto motoka buna libona tu ateba ngaki independence ya parliament as an arm of government chinsa chinde ngonyoro linga ya swana niru ne chinsa mo chinde che serikali buna bona nsemo executive ego drive agenda gete ya serikali kwanyoranga as opposed to omubunge kogenda gali aligerelinga ki interest yo muntu oli onto maganiri onyoranga interest chinde nchiraro chiko chichatoka bona interest ya serikali kwanyona libo tandaro bo correct bogo chibwatoka lakini in fact and in law amobunge gasi ya eno kogenda gokora ko ensure ngaki interest cyo muntu oli moto babunge nkoro cia lichiko liko gwana ro muntu na kibono na kiekera kero komenta na kiekara Edwin yabona abako ende ima bange konyore ba maitirichi nkibadero tumekero bamanyo bwabo ekero bakrosia machiko akonyo muntu taenda atume abe muntu bwe party ekena kinga Edwin yamineti wa che maite oko asoko ligereria yabona ngo kwana no mo mwananchi chi interest go chire tofauti ase parliament area chumba na bago so parliament kabata chi interest cha wananchi bae lakini chi interest ya serikali era ase obogambi nchiri chechi cha mwengera bajira mwengera abachikongera aya egento gya kabere ntora atware democracy eye wochunchuga ebeke executive kando ebeke legislature parliament kando na judiciary kando na kieke torocherete kerogete nkwaro raga go mojaji na chekina igoro ya magori ebinto kakurusi kwase koti arenge ya Nairobi erinche no mu advocate tingo saba kwabera asogote na omojaji yo rusetigu akarutugo chimalindi ma no nyatare korete makuru tare ko irutika tare ko irumuranga agarutugo churu sana ime malindi eliyo yalenga senge chana chitekina getarenge kogokia serikali ero so a separation ichi nsagi ichi sato chi serikali judiciary legislature na executive ise koba kabisa democracy eto eanche nande instill that discipline dolinto tuaraba jombe baito obwato kogani bo kora amaya Waziri Mkuu adana good morning brother Brighton na bageni watching live from Twakatali akona sisi asimambi ya wambia bana